le va a aplaudir, apláudale. Aleluya. El sonido de la alabanza. La profeta predicaba el otro día que el sonido, Dios ve, escucha el sonido y la gente escucha nuestro sonido aunque no ve nuestros pasos. Hoy en la ciudad, en estos últimos días, últimos tiempos, quiero que quede grabado esto y cuando pueda escúchelo y descárguelo de Facebook o de YouTube. Hay una guerra de sonidos. Es el enemigo lanzando sonido en la atmósfera, pero hay un pueblo y está el pueblo de Dios emitiendo sonidos. Emitiendo sonidos. Le decía antes de comenzar que venimos a orar. 6 y poquito estamos aquí orando. Estamos clamando a Dios y le decía a los intercesores, le decía a algunos que en la casa de los justos, ¿cuántos justos hay acá en este lugar? Hay voz de júbilo y de salvación. Voz de júbilo y de salvación. En tu casa se tiene que terminar el lamento. En tu casa se tiene que terminar el luto, el dolor. En tu casa tiene que empezar a haber sonido de júbilo, de gozo, de salvación, sonido de liberación, de sanidad, sonido de futuro. Sonido de futuro. El sonido, voy a ir a la introducción, crea algo. El sonido crea algo. El Señor en Génesis 1, usted sabe que dijo, sea la luz, y fue hecha la luz y se crearon todas las cosas al sonido de la voz de Dios. El Espíritu está en nuestra voz. Bueno, voy a empezar a ministrar. El Espíritu está en nuestra voz. Usted habla con una persona y sabe qué espíritu está saliendo de su voz. Si está apagado, si está avivado, si está triste, si está contento, si está lleno del Espíritu Santo o algo sucede con su voz. Ahora cuando hable con alguno no me digan, oh, aleluya, no, sino que es espiritual, se siente, se discierne. Yo he estado apagado, he estado bien de la garganta, he estado bien de voz, pero he sentido que no he tenido fuerza en la voz. Y no es de forzar la voz, no es de gritar, sino es que usted puede estar afónico, pero usted puede soltar una palabra y esa palabra puede crear algo. Esa palabra puede hacer algo. Jesús echaba fuera demonios por la palabra. Prepárese para esta reunión que tiene que participar conmigo. El Espíritu está en la voz. La impartición de Dios. Atención a los ministros. Qué lindo verte, Cecilia, porque te vas con esto para Salto. La impartición está en la voz. Tu voz es la herramienta. La voz es el vehículo donde la impartición viaja. Por eso que cuando hay alabanza, cuando hay adoración, la voz es muy importante. Porque en esa impartición, en ese viaje donde va la voz, en el camino va destruyendo las tinieblas. En el camino va sanando. En el camino va liberando. En el camino va rompiendo la depresión, levantando al caído, fortaleciendo al débil. En la voz, en tu voz, en mi voz, en la voz de la iglesia, está el comando del Espíritu. Está el comando del Espíritu, está la autoridad del Espíritu en la voz. Usted sabe que cuando Jesús nació hubo sonido en el cielo, pero cuando venga Jesús va a haber sonido en el cielo también. Había sonido de ángeles, pero cuando venga Jesús van a oír el sonido de la trompeta. Hay una guerra de sonidos porque el enemigo usa el sonido para causar terror. Usa el sonido para causar terror. Los romanos eran soldados que causaban terror a sus enemigos. Dice que cuando los romanos pisaban la tierra, iban a tomar ciudades, iban a tomar territorios,
la tierra temblaba, se oía el sonido en la tierra. Y los enemigos, cuando ellos llegaban, ya estaban vencidos y ya se rendían. Por eso el Señor nos dice en la palabra, porque Satanás, él no puede crear nada, él copia las verdades y los misterios de Dios. Dice la palabra que el terror de Jehová caerá sobre tus enemigos. Lo voy a decir de vuelta: el terror de Jehová caerá sobre tus enemigos. Pero Satanás ha usado la inversa y ha hecho con que tiemble el cristiano, el creyente, delante de las malas noticias, delante del sonido, delante del tronar, delante de tantas cosas que le llegan a sus oídos. Pero el Señor le ha dado a la iglesia una voz profética. El Señor le ha dado a una iglesia una voz con autoridad. El Señor ha puesto en tu voz un comando. Por eso que es importante que ores. Por eso es importante que alabes. Por eso es importante que tu voz sea oída en el cielo. Dice la palabra de Dios que para Dios un día son como 1000 años y 1000 años son como un día. Un día que no ores son 1000 años en la eternidad que no se oye tu voz. Pero cuando orás, 1000 años están cubiertos. Cuando orás, el sonido que emitís cuando orás te adelanta al futuro. Cuando orás, vos le estás mandando dirección y comando al futuro diciendo: estoy plantando bandera en mi futuro. Estoy enviando una señal a mi futuro. Estoy abriendo mi boca y diciéndole al futuro: ahí está el Señor, ahí está mi puerta abierta, ahí está la liberación, ahí está mi milagro, ahí está la restauración completa de mi familia. El enemigo usa el sonido para hechizar las masas. Para muestra falta un botón. El enemigo usa el sonido para hechizar las masas. Eso es una estrategia de Nabucodonosor cuando dijo: toda nación, lengua, tribu, todo lo que hay se debe postrar ante la imagen de Nabucodonosor. Y no solamente eso, van a cantar, van a tener que los instrumentos alabar delante de la imagen. ¿Por qué? Porque el enemigo usa el sonido y usa la música y usa los acordes para encantar, embrujar, atrapar almáticamente a la gente y llevarlos, como el flautista de Hamelin, llevarlos a todos hacia un lugar. Llevarlos a un lugar de, vamos a decir así, a un lugar donde hay lamento, de destrucción. Los músicos, las músicas inspiradas por demonios atan almáticamente a las personas. Hay músicas que son inspiradas por demonios. Se han convertido rockeros, se han convertido reggaetoneros, se ha convertido mucha gente que después que se convierte dicen: hacíamos pactos, hacíamos hechizos, colocamos en las letras, dábamos honor al diablo, damos honor al espíritu a través de las letras de las músicas. Atan almáticamente. Yo recuerdo que cuando me convertí, yo no tuve, gracias a Dios, gracias al Señor, problemas con drogas. Sí lo tuve, no mucho, pero lo tuve con el alcohol. Pero cuando me convertí, una de las luchas más grandes que tuve para sacarme de encima, porque el cigarro demoró, creo que menos de una semana, estaba derrotado. Hay que poner voluntad para derrotar eso. No, Dios algún día me va a sacar, olvídese. Dios ya lo quiere sacar hoy, ya, ahora. Abro paréntesis. No con todo sucede lo mismo, pero no se me escude en eso. Cierro paréntesis. Entonces, una de las luchas que yo tenía era con la música. Entonces iba a la iglesia y si sonaba una cumbiamba yo me prendía. Y iba a la iglesia y si sonaba una marcha me prendía.
Y si un folclore por la mañana me prendía, y si tantas cosas me prendía. No es que usted vive en un tupper y que no escucha nada, no, porque usted está trabajando, le ponen música, ¿qué va a hacer? Tiene que estar ahí trabajando con música, está sujeto a alguien, a su patrón, que va y pone la radio ahí, tiene que escuchar, o pone una música. En lo que dependa suyo, pídele al Espíritu Santo que lo libere de eso. Porque son músicas que te transmiten el pasado, que recuerdan una época de rebeldía en algunos casos, que recuerdan a otros. Aclarando que ninguno de los músicos que muchas veces citamos, que muchas veces nos reímos, que muchas veces disfrutamos en parte de esas músicas, es para condenar, es para orar por ellos. Personalmente he hablado con algunos y le he dicho: tu tiempo de servir al reino de las tinieblas por un sueldo y un mísero jornal que te pagan en la noche para entretener a la multitud se está terminando, y vas a volver y vas a tocar para el Señor Jesús. En algunos, le hablé la otra vuelta a uno y le dije: el tiempo se está terminando. Y le dije a mi esposa: para este muchacho el tiempo se está terminando, porque aquí en esta casa un día me vino a visitar. Yo hice negocios con X personas y me dijo: Dios me ha llamado. Y era junio de este año pasado, no, del otro año, que me dijo: voy a dejar todo y me voy a entregar a Cristo y voy a servir al Señor. Bueno, estamos esperando. El propósito y el plan de Jehová va a permanecer. Esos talentos, esos dones, esos ministerios que están ahí son del Señor Jesús. Son prestados, no son nuestros. Son prestados. Ellos un día van a tener un encuentro con el Señor verdadero y van a venir al Señor. Pero hay músicas que te atan en el alma, que te levantás, pones no sé qué música ahí, te deprimís, prendés el pucho, aprontás el mate y ahí empieza tu cerebro a viajar. Porque son músicas que te tocan el alma y te dejan peor de lo que estabas. Pero la alabanza tiene un sonido que transforma. La alabanza tiene un sonido que toca tu espíritu. La alabanza tiene un sonido que tiene el poder de despedazar tu alma y hacerla de nuevo. La alabanza tiene un sonido que es capaz de impactar tu cuerpo y sanarte ahora mismo si es necesario. La alabanza tiene poder. La alabanza carga poder. Dios habita en la alabanza de su pueblo. Él habita en la alabanza de su pueblo. Él habita en tu boca, iglesia. Él vive en tu boca. Él vive en tu boca. La gente que maldice todo el tiempo, dice malas palabras. La gente que murmura todo el tiempo, que se queja todo el tiempo. ¿Están acá conmigo o no? No tiene una alabanza en su boca. Tiene una queja avanza. Están atrayendo algo a su vida. Pero la gente que tiene una alabanza en su boca y en su corazón, un cántico nuevo, es una persona que carga autoridad, carga poder. Es la boca de Dios aquí en la tierra. Puede orar, puede adorar, puede alabar, puede liberar a otros, puede dar comando de fe. Yo no sé si me está entendiendo. El enemigo usa los instrumentos, los tambores, ejemplo le pongo, para mover su ejército y desatar a su ejército, porque abren portales, mueve algo, mueve algo. La palabra de Dios dice que cuando Moisés estaba en el Sinaí con las tablas, el pueblo abajo estaba haciendo bailes y danza al becerro de oro. Y que Moisés, al ver aquello, rompió las tablas, las quebró, enojado, se airó y fue y destruyó el becerro de oro. Ellos abrieron una puerta, danzando, cantando, tocando tambores, con culturas que no eran las del pueblo de Dios. Y le digo algo poderoso: ese becerro de oro que levantó el pueblo de Dios al pie del monte mientras Moisés estaba en la gloria con el Señor, fue construido con las bendiciones, con la transferencia que Dios le hizo de Egipto a Israel. Le voy a decir claro, esas bendiciones que se trajo Israel de Egipto, que Dios le dio acceso, le dio favor, que la gente se sacaba las joyas, se sacaba el oro, la plata,
Ellos deberían tener eso como memorial, como recuerdo de la grandeza de Dios, de cómo Dios los sacó y despojó a Egipto, dice la palabra, en un solo día. Pero ¿qué hicieron? En vez de hacer eso, ¿qué fue lo que hicieron? Tomaron todo eso, fundieron, hicieron un ídolo. Y a ese ídolo le bailaban, le danzaban, le tocaban tambores al pie del monte, mientras Moisés estaba allá arriba. Hay que tener cuidado, porque Dios nos bendice. Hay que tener cuidado porque Dios nos concede las peticiones de nuestro corazón, porque Dios es amor, Dios es bueno. Hay que tener cuidado que esas bendiciones no se nos vuelvan un becerro de oro, y con lo que Dios nos ha dado no terminemos adorando a otro, sino que con lo que Dios nos ha dado terminemos adorando a Dios, reconociéndolo, levantando su nombre en alto. ¿Sabes por qué el enemigo hace eso? Estoy en la introducción aún. Porque Satanás era Lucifer. Satanás era un ser de luz. Satanás, su nombre era el que portaba luz, el portador de luz. Su nombre era aquel que fue creado con música. Cuando él fue creado, Dios preparó una atmósfera de música para crearlo. Yo no sé si usted está acá en esta tarde, si me va a entender. Cuando Dios hizo a Lucifer, no creó Dios un diablo. Dios no creó un Satanás. Dios creó a un ángel. Dios creó un querubín y le puso nombre Lucifer, portador de luz. Cuando su nacimiento le hizo música. Eso está en Ezequiel. Vamos a buscarlo, Zuli. 28, 13 y 14. Dice la palabra de Dios que él, cuando adoraba, cuando él ministraba, él cargaba dos cosas. Él cargaba sonido y él cargaba un fuego por dentro. Cuando él adoraba, cuando él cantaba, los ángeles eran guiados por él a la adoración a Dios. Los ángeles adoraban porque eran guiados por él, porque era director en el cielo de la alabanza a Dios, para ponerlo más claro. Entonces, cuando él adoraba, él emitía sonido, música. Cuando él adoraba, los demás lo veían, él se encendía en fuego. Por algo Dios le puso ese nombre. Él portaba luz. Cuando alababa, y ahí está la revelación para algunos, cuando él adoraba, él se encendía por dentro. Por eso que usted dice, no sé lo que me pasó, pero después que usted alabó, que usted adoró, algo se encendió dentro de usted. Algo cambió en su voz, algo cambió en su sonido. En Edén, el huerto de Dios, estuviste. De toda piedra preciosa era tu vestidura, de cornerina, topacio, jaspe, crisólito, berilo, iónice, de zafiro, carbunclo, esmeralda y oro. Los primores de tus tamboriles y flautas estuvieron preparados para ti en el día de la creación. Dios preparó un ambiente para crear no un Satanás, para crear alguien que le adorara, alguien que le amara, alguien que llevara a otro a la adoración. Por eso debemos orar por estos muchachos. Por eso debemos orar por los que ministran alabanza y adoración. Por eso debemos orar por los que tienen un talento, por los que tienen un don, por los que tienen un ministerio y están apartados, alejados de la presencia de Dios. ¿Por qué? Porque hay presión y demanda sobre ellos. Tú, querubín, grande protector, yo te puse en el santo monte de Dios y allí estuviste y en medio de las piedras de fuego te paseabas. Nadie que su naturaleza no fuera fuego podría pasarse por el fuego. Nadie. Nadie. Solo Él. Cuando mi hija nació, estaba en la panza de su madre. Yo tenía unos auriculares y le ponía música en la panza. Me acuerdo, y en la panza se movía. Entonces decía, Señor, ella tiene propósito. Ella te va a adorar. Ella va a ser una adoradora. Ella va a ser una levita. Ella va a servirte. Y ella se pateaba, se movía. Fue creada una atmósfera. Cuando Jesús nació, había una atmósfera en el cielo. Dios no creó un diablo.
Dios no creó un Satanás, Dios creó a alguien que porta luz. Cuando vos alabás, cuando nosotros adoramos, cuando nosotros nos conectamos con el Señor, algo se aviva dentro de nosotros. El Señor empieza a moverse, se acerca a nosotros, ahí donde está sentadito. El Espíritu Santo se acerca a nosotros, ahí donde estamos sentaditos, dice: me está alabando, me está adorando, me está haciendo casa, me está haciendo lugar para Él adentro, para mí adentro. Se acerca a nosotros y dice: está alabando, está humeando ofrenda, sacrificio delante de Dios, está llenando el templo de la presencia de su sacrificio, porque la alabanza es sacrificio. La alabanza produce un humo en el mundo espiritual, no lo vemos. Entonces dice: me está alabando, no me está alabando. ¿Por qué no me está alabando? ¿Por qué no me está alabando? Si el Salmo dice, en el Salmo 34, versículo 1, dice: la alabanza estará de continuo en nuestra boca. No dice a veces, dice de continuo. Pero Satanás se ha encargado de estorbar. Satanás se ha encargado de apagar el sonido de la iglesia, de apagar el sonido de los hijos. Andan tristes, andan sin gozo, andan sin alegría. Tienen que ir al mundo a beber, a emborracharse. Tienen que ir al mundo a fumarse marihuana, a jalar cocaína. Tienen que ir al mundo a despreciar su cuerpo, el templo del Espíritu que Dios le dio. Tienen que ir al mundo a aplaudir lo que está mal. Tienen que ir al mundo porque Satanás ha apagado su espíritu. Luego que el Señor lo echó del cielo, Él pasó a ser alguien apagado. Él pasó a ser alguien que no emite luz. Y la palabra querubín significa algo muy poderoso. Anote esto. La palabra querubín significa alguien que está cerca y alguien que está al frente y alguien que está pronto para bendecir. Lo que quiero decirte es que todo lo que hacía el enemigo, todo lo que hacía Lucifer en el cielo, ese ministerio, estas cosas tan poderosas en el mundo espiritual, tan divinas, ese ministerio el Señor se lo entregó a la iglesia. El Señor te lo entregó a vos. De estar frente al Señor, de estar cerca a Él, de estar enfrente a Él, de bendecirlo, de adorarlo, de decirle: santo, santo, santo. La caída de Lucifer posicionó al hombre como hijo y lo puso cerca de Dios por la sangre de Jesús. Por la cruz lo puso cerca de Dios, lo puso de frente para bendecir, para adorar a Dios. Usted no está en el cielo adorándolo. Usted no se pasea en el fuego físico. Usted no carga sonidos adentro de usted. Y capaz que su nacimiento no fue con música, sino fue con dolor. Quizás fue con rechazo. Quizás fue con murmuración. Quizás fue con desprecio. Su nacimiento no sé cómo fue. Pero usted nació de nuevo. Usted le pertenece al Señor. Usted tiene un propósito con Dios. Y Dios lo creó usted para su gloria y para su honra, a su imagen y semejanza. Dios lo creó para que lo adorara en el cielo. Dios creó para que lo adorara en la tierra. Ni en los montes, ni en los templos, en el Espíritu. En el Espíritu. En el Espíritu. Dios te hizo imagen y semejanza. La palabra terian, que está de moda, es la palabra bestia. Es la palabra animal. Es lo que hace Satanás con los jóvenes. Es lo que hace el enemigo con los jóvenes. Intentar destruir su autoestima, intentar destruir su identidad, tergiversar, desvirtuar la identidad de los jóvenes. Cuando los jóvenes, nuestros hijos, nuestras familias, los jóvenes de Artigas, lo que se ha desatado en estos días, fueron hechos y fueron creados para la gloria de Dios. A imagen y semejanza Dios lo creó. No son animales, no deben andar como animales. No nos reímos, no nos burlamos. Debemos orar por esta generación confundida, por esta generación que no sabe dónde están, dónde van parados. Estaba leyendo un estudio y está en mi muro de Facebook de una noticia que salió. Yo comparto estas cosas, donde dice que hay un alto porcentaje de jóvenes que ya no se identifican como heterosexuales y cada vez son más.
Eso significa que no saben qué es lo que son. Si son hombres, si son mujeres. Ya no saben si son gays, son lesbianas, son trans, perros, lo que son. No saben lo que son. Eso no lo hace Dios. Dios no lo creó así. La palabra dice: hombre y mujer han sido creados. Los respetamos, les amamos. Las puertas de la casa de Dios están abiertas. Pero hay una verdad: es que Cristo les ama y que les dio identidad, que les dio una fisiología y una fisonomía a cada uno, que tarde o temprano le va a pasar factura. Ahora, hace pocos días atrás, hubo en algunos países hay gente envejeciendo. Los no binarios, transexuales, hay gente que están envejeciendo y que están pidiendo regresar. Mire qué tremendo esto. Están pidiendo regresar al origen, a operarse, a hacerse algo nuevamente, porque quieren volver a ser aceptados por la familia, quieren volver a ser aceptados por sus hijos, quieren volver a ser aceptados en la sociedad. Hay cosas que ya alguno no va a tener más tiempo. Hay cosas que alguno no va a poder hacerlas más, no va a poder cambiarla. Es el objetivo del enemigo: apagar el sonido que llevamos dentro, apagar el fuego que llevamos dentro, apagar la alabanza de tu boca, frenar la alabanza en tu boca, frenar tu servicio delante del Señor. He visto a mujeres empujando terribles carros, he visto a mujeres, a los niños empujando terribles carros. Cómo quisiera que se levantara una iglesia que empujara el ministerio de alabanza. Cómo me gustaría que hubiera una iglesia que apoyara, que orara y que empujara a los levitas, a los sacerdotes, a los pastores, a los líderes. Satanás ha desvirtuado todas las cosas. Ha envidiado el ministerio de la alabanza, ha envidiado el sonido. Porque cuando un hijo canta, como dice Barak, la tierra canta, el cielo adora. Cuando un hijo canta, cuando un hijo adora, el cielo responde. Dios para la oreja, Dios para el oído, Dios es sensible. Dice: Santiago me está adorando. Yo veo que él está en prueba, yo veo que Claudia está en prueba, veo que Ana está en crisis, veo que James está en problema, veo que Rusel está en drama, veo que Pablo necesita fuerza. Pero hay una voz, hay algo que me llama la atención y voy a intervenir y voy a actuar porque reconozco su voz en el mundo espiritual. Iglesia, no calles tu voz. Iglesia, no calles tu voz. Iglesia, que nadie calle tu hablar en lenguas. Iglesia, que nadie calle tu alabanza. Iglesia, que nadie calle tu adoración. Que nadie te rechace, no te dejes rechazar. Alabá, adorar, glorificar el nombre del Señor. Porque te recuerdo que estás de frente al Señor, que la alabanza te pone de frente al Señor. Te recuerdo que si pones alabanza en tu casa, adoración en tu casa, la atmósfera comienza a cambiar. Algo comienza a suceder, lágrimas comienzan a suceder, el Espíritu Santo te toca. Dios comienza a trabajar en tu corazón. El estatus del enemigo, ¿cuál es? Es estar apagado. Diga conmigo: apagado. Quien no alaba está apagado. Lo voy a decir de vuelta: quien no alaba está apagado. Salmo 150, colócame allí por favor. Dios mira y dice: ¿qué le pasa a este que está apagado? Morí por él en la cruz, envié mi espíritu sobre él, estoy con él en las pruebas, estoy con él en las luchas, en las guerras. No estés apagado. Alabad a Dios en su santuario, alabadle en la magnificencia de su firmamento. Vamos a leer todo el salmo, de su firmamento. Alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Sigue. Alabadle a son de bocina. Vamos, haga ruido ahí. Alabadle con salterio, alabadle con arpa, alabadle con pandero y con danza, alabadle con cuerdas y flautas, alabadle con címbalos resonantes, alabadle con címbalo de júbilo. Todo lo que respira, alabe a Jehová. Todo lo que respira, alabe a Jehová. Todo lo que respira. Artigas, alaba a Jehová. La tierra canta. Rama canta, Rama Shia. Alaba a Jehová. Decirle que está a tu lado: despertate, encendete y alaba a Jehová.
A partir de hoy van a cambiar tus alabanzas. Ay, pastor, usted sabe que yo estoy así, yo no sé mi forma de ser. El diablo no te va a perdonar la forma de ser. El diablo que intenta es apagarte, que estés con ojo de pescado muerto, que estés ahí. Pero el Espíritu de Dios, Él está en tu voz. Yo siento la presencia de Dios. El Espíritu de Dios está en tu voz. Su alabanza está en tu boca. Él habita en la alabanza de su pueblo. Todo lo que respira alaba a Jehová. Los únicos que no le alaban a Jehová son los muertos y los religiosos. Todo lo que respira alaba a Jehová. El diablo odia la alabanza y la adoración. Persigue los dones, los talentos y los ministerios. ¿Persigue, Erlan, los dones, talentos, los ministerios de alabanza? ¿Cuánto hace que estás en Artigas? 3 años va a ser. Se da cuenta que no es por falta de adoración que no podemos formar un grupo de alabanza aquí. No es por falta de consagración. No es por falta de voluntad. No es por falta. No. Damos gracias a Dios por sus vidas. Pero aquí falta guitarrista. Aquí falta bajista. Aquí falta trompetista. Aquí falta todo tipo de instrumentos. Aquí falta. Están en algún lugar. Pero ha sido dada la orden de que regresen, que retornen o que vengan directamente a suplir el ministerio de alabanza, de adoración de esta casa, porque esta casa fue llamada de casa de Judá para estar enfrente, alabando, adorando al Señor. ¡Hey, hey, hey, hey! Mientras usted no hace ruido, mientras usted no tiene voz de júbilo ni de salvación dentro de su vehículo que maneja, que Dios le dio, ni en su casa, en los aparatos de música, no sale nada de Dios ahí. El diablo está haciendo su fiesta. El diablo está haciendo lo que él quiere en la ciudad, emitiendo sonido, conjuros, magia, hechicería. Pero Dios está llamando a sus hijos a emitir un nuevo sonido. Esta casa entra en una nueva dimensión, en un nuevo sonido. Aquí van a venir hijos e hijas que adoran, que alaban. Segunda parte, el estudio ahora. Anote esto. ¿Qué es la alabanza? Esto lleva una acción correspondiente. Cuando usted escuche esto, sabe que va a tener que hacer algo. Decirle que está a tu lado, vas a tener que hacer algo. La alabanza significa en el hebreo halal. Diga conmigo halal. Halal significa jactarse, celebrar con entusiasmo y glorificar al Señor. Jactarse, celebrar con entusiasmo y glorificar al Señor. Eso significa halal. Es deleitarse en alabanza delante del Señor. Yo sé, hermano, yo sé, porque a mí me pasa, a veces venimos y alguno dice, ¿para qué vine hoy domingo todavía con el calor que hace aguantar este loco acá? Pero escuche. Escuche. Cuando usted dice, yo le voy a dar una buena alabanza al Señor, no es porque esté todo bien con usted. No es porque se haya conquistado todo o no esté en crisis o esté todo bárbaro. Usted le alaba porque usted se deleita en Dios. Usted se jacta en Dios. Usted dice, mientras no llega a la puerta, le alabo en el pasillo. Mientras no se abre la puerta, le alabo en el pasillo. Mientras no llega la solución, yo me jacto en mi Dios grande. Mientras todavía no viene lo que espero, yo le alabo, le glorifico y le doy mi halal a Dios, independiente de la situación que viva. Yo te invito en esta noche a glorificar a Dios, a jactarte de Dios, a decir, Dios, a ti te alabo, a ti te adoro, tú eres mi Dios. Estoy en prueba, estoy en crisis, quizá hay una necesidad, quizá me falta dinero, quizá la puerta cerrada, pero yo voy a alabar al Señor, yo voy a danzar al Señor, yo le voy a llevar un halal al Señor. Yo no sé si hay alguien que está entendiendo la palabra. Porque usted está diciendo, yo tengo un Dios grande al cual alabo. Mi problema no es grande. Grande es mi Dios. Grande es mi Dios.
magnífico, omnipotente, todopoderoso. Usted va a necesitar oír esta palabra de vuelta. Se va a acordar de esta palabra. Va a necesitar alabar al Señor. Cuando eso llegue, usted levante sus manos al cielo y dele su mejor jalal a Dios. La segunda definición es barak, como el grupo. Significa adorar y arrodillarse delante de Dios. La tercera definición es sabach, que significa glorificar, alabar en voz alta. Por eso que me da alergia a veces. Alabe en voz alta. Glorifique a Dios. Sabach significa hablar, alabar, hablando bien de Dios. Quiere decir que usted, pastor, quiere que yo le dé una alabanza sabach a Dios, porque estuvimos en enseñanza. ¿Qué significa eso? Que usted alabe a Dios por su misericordia, por las bondades, porque Él es bueno, porque Él es su proveedor, porque Él es su sanador, porque Él es quien está con usted, porque Él nunca lo abandonó. Dice que la consoló el Señor. Exactamente, póngale el nombre que quiera, pero alabe al Señor y alabe en voz alta. Dale un aplauso al Señor. La otra es la alabanza todá, que significa, mire qué tremendo esto. Significa sacrificio. Tengo que hacer sacrificio. Vivimos una generación que no quiere hacer sacrificio. Quiere todo gratis. Quiere todo en la mano. No quiere incomodarse con nada. Quiere que esté todo bien, que no haya calor, que no haya frío. Quiere que, no sé, nada. La alabanza todá implica sacrificio, que tenemos que hacer algo. Pero la alabanza todá une el sacrificio al dar gracias a Dios por lo que Dios hará. Por lo que Dios hará. Le estoy soltando una palabra profética acá en este lugar. Lo que Dios hará. Si usted está pensando en que Dios va a hacer algo, usted no le va a alabar mañana. Usted le alaba hoy al Señor. Y luego tenemos la alabanza de David. La alabanza extravagante. Una alabanza extravagante es una alabanza como alguien que ha perdido la cordura, que ha perdido la mente, que ha perdido la cabeza y que danza como David en la presencia de Dios. ¡Aleluya! ¡Aleluya! Una alabanza extravagante, tengo que decirle esto y enseñarle. Si usted quiere hacerlo, lo hace. Es que usted se sale de lo normal. Usted se sale de lo normal. Su alabanza ya no es la misma, sino que antes usted ponía una alabanza y empezaba con el piecito así. Después empezaba con la manito así. Y después levantaba la manito así. Y ahora usted le danza por lo que Dios hará. Y ahora usted empieza a hacer cosas extravagantes. Y ahora empieza a hacer cosas extravagantes. Ahora usted empieza a hacer cosas como alguien que ha perdido la cabeza. Pastora Carla, buscame el versículo donde dice que David danzaba con toda su fuerza delante de Jehová. Y se le apareció la mujer. Y se le apareció la mujer. David lleno del Espíritu Santo. David lleno de alegría. David lleno de alabanza. David lleno de bendición, contento porque traía el arca de Dios a su casa. Y David danzaba con toda su fuerza delante de Jehová. Y estaba David vestido con un efod de lino. David no era sacerdote. David no era sacerdote. David era rey. David no tenía por qué hacerlo. Pero David tuvo revelación. Y David se calzó el efod, se calzó la vestimenta sacerdotal y empezó a danzar con pocas fuerzas. Con toda su fuerza. Levante su mano al cielo y predique conmigo. Con toda su equipo, con toda su fuerza. Pero pasó algo. De la ventana había una persona que lo estaba observando. Era su mujer, Mical, la hija de Saúl. Entonces le dijo: David,
Mirá cómo se ha rebajado este hombre a danzar en calzoncillos delante de Dios. Mirá cómo se ha rebajado el rey de Israel delante de las criadas. Mirá lo que está haciendo David. Cuando el arca de Jehová llegó a la ciudad de David, aconteció que Mical, hija de Saúl, miró desde una ventana y vio al rey David que saltaba y danzaba delante de Jehová y lo menospreció en su corazón. Mira, aquí viene gente que menosprecia en su corazón la alabanza. Ha venido gente y dice, ¿qué es esto acá? A gente que ha estado en la alabanza y ha menospreciado el altar donde Dios los honró. Han escupido el altar que Dios les ha honrado. Lo han pisado, pisoteado. Y lo que más duele es que justamente era la mujer, la esposa de David. Los que más muchas veces quieren frenar el proceso tuyo con Dios y quieren frenar la alabanza en tu boca, muchas veces no es el mismo infierno, son la propia familia, son los propios conocidos que te dan para atrás, son los propios que te dicen, ¿para qué eso? ¿Para eso? No es tan así, esto, y empiezan a implantarte dudas y empiezan a intentar callar tu alabanza, porque la palabra de Dios dice en el Salmo que la alabanza, Dios funda una fortaleza en tu boca. En la alabanza y en la boca de los niños dice, perfeccionó la alabanza. Es como una fortaleza en tu vida la alabanza. El diablo sabe que si te quita la alabanza, vos te vas a volver un cristiano débil. Te vas a volver un cristiano que no va a estar de frente a Dios, sino de espalda a Dios. Cuando Dios te creó para estar de frente a Él, para bendecirlo y ministrarlo a Él. Y Mical lo menospreció en su corazón. No te dejes flechar por los Micales de la vida. Porque cuando vas a estar en tu mejor gozo, punto de alegría por tus conquistas, por tus victorias, por tus bendiciones, por el gozo de servir a Dios, por avanzar en el camino del Señor, no va a faltar un bombero del diablo a apagar el fuego interior adentro tuyo. No va a faltar. En este caso fue su propia mujer. Cuando me convertí, a mí me decían, te vas a quedar loco en la cabeza. Yo decía, quiero enloquecer. Hubo un momento en mi vida, mi testimonio personal lo cuento, no sé si alguna vez lo conté, que yo ponía algunos coritos en casa, estaba solo en casa. Había una guerra tan grande, pero no acá en mi casa en Artigas, cuando vivía en otro lado. Y quedaba solo y yo cerraba las puertas, las ventanas, cerraba las cortinas y ponía los coritos de dos cassettes que tenía, Marcos Witt y Juan Carlos Alvarado. Y de noche cantaremos celebrando su poder con alegría de corazón, como el que viene a expansión en el nombre del Señor, celebraremos su poder. Y los ojos de los ciegos se abrirán y ellos verán. Los oídos de los sordos oirán. El cojo saltará, con el arpa danzará. La lengua de los mudos cantará. 1, 2, 3. Él es el poderoso de Israel. Vamos, el poderoso de Israel. Su voz se oirá, nadie lo detendrá. Al poderoso de Israel. Él es el poderoso de Israel. El poderoso de Israel. Su voz se oirá, nadie lo detendrá. Al poderoso de Israel. Y de noche cantaremos celebrando su poder con alegría de corazón. Bajo la flauta, el poder del Señor, celebraremos su poder. Él es el poderoso de Israel. Yo quiero que la gente venga a danzar aquí a alabar. Quiero que alguien se anime a alabar aquí a alabar. Lo detendrá al poderoso de Israel. Porque es el poderoso de Israel. El poderoso de Israel. Su voz se oirá y lo detendrá al poderoso de Israel.
ojos de los ciegos se abrirán y ellos verán, los oídos de los sordos oirán. El fuego saltará, con el arpa danzará, la lengua de los mudos cantará. Y los ojos de los ciegos se abrirán y ellos verán, los oídos de los sordos oirán. El fuego saltará, con el arpa danzará, la lengua de los mudos cantará, porque es el poderoso de Israel. Vamos, dígalo. El poderoso de Israel, su voz se oirá, nadie lo detendrá, al poderoso de Israel. ¡Hey, hey! Ah, se encendieron. Tráigame a todo el mundo para acá. Maestras, niños, niñas, cafetería. ¡Hey! Y hermanos, cerrado todas las casas, unas luchas enormes, pero yo sentía que bailaba y danzaba con ángeles a mi alrededor. Bendito sea el nombre del Señor. Bendito sea el nombre del Señor. Dios te está encendiendo nuevamente, colocando alabanza en tu boca. Tome asiento un minuto, y ya volvemos acá. La alabanza extravagante es la alabanza que usted hizo hace un rato, danzando allá en el fondo con pandero, con banderas. Y Mical, la hija de Saúl, dice la palabra que a partir del momento que menospreció la alabanza, quedó estéril. Colóqueme ese versículo. Quedó estéril. Quedó estéril. Jehová la castigó. Quedó. Si pueden poner el versículo, por favor. ¿Se da cuenta de lo importante que es la alabanza? Y Mical, hija de Saúl, nunca tuvo hijos hasta el día de su muerte. Se le cortó la producción por criticar, por difamar al hombre de Dios, por menospreciarlo. ¿Usted ama la casa de Dios? ¿Usted ama la casa de Dios? Usted siga adelante sin importar nada, alabe y glorifique a Dios. Le van a decir loco, le van a decir que está fanático, que le patina el coco. Le van a decir tantas cosas. Emanuel Oribe, la gente nos decía que nosotros estábamos locos. Decían, yo no sé qué pastor es ese ahí, pero supuestamente es el tal de pastor Portillo, decía la gente, porque es un griterío esa iglesia. Gloria a Dios, los aleluyas. Mi esposa me conoce desde que me conoció, sabe mi espíritu y sabe que algo no anda bien cuando paso muchos días o muchas horas donde yo no hago barullo. El día que yo no haga barullo, que yo no alabe, no adore, no glorifique a Dios, ese día estoy muerto. Y oro para que mis hijos sigan el legado como David, adorando a Dios, saliendo a las plazas, saliendo a las calles, danzando y adorando, no aquí dentro del templo, en las casas, en la calle, glorificando a Dios, haciendo adoración pública como ayer, que quería verlos a todos allá. Canta la canta. ¿Qué hace la alabanza? Le digo rapidito, ya nos vamos. Los muros caen. Diga conmigo, los muros caen con la alabanza. Isaías 32 dice que la alabanza es un arma de guerra. Coloca Isaías 32. La alabanza es un arma de liberación. La alabanza es un arma de creación. Le decimos a la crisis: celebro, me jacto y me deleito en mi Dios, porque esto tiene fecha de vencimiento. Siga a ver Isaías 30 más adelante. No, dice la palabra que cada golpe de la espada de Dios, búsquelo ahí, después me pasa, que hace la alabanza, escuche, la adoración, atrae lo profético, atrae al Espíritu Santo. En Segunda de Reyes capítulo 3 versículo 15 dice que Elías dijo: tráigame un tañedor. Nosotros tenemos a Erlan, a Cristian, tañedores, nos ayudan a formar la atmósfera. Y que tengo que ir rápido. Cuando empezaron a adorar, dice que lo que estaba seco, lo que estaba vacío, lo que estaba cerrado como el cielo, el profeta le dijo: empiecen a adorar, empiecen a adorar, empiecen a adorar. Y de repente dice: no veréis lluvia, no veréis viento.
Y el profeta le dijo, pero empiecen a preparar sus estanques. Y a medida que empezó a adorar, los estanques se fueron llenando. Yo no sé si le hablo a alguien que me miren asustado. A medida que empezaron a adorar, los estanques empezaron a llenarse. A medida que adorás, las puertas se abren. A medida que adorás, el Espíritu de Dios desciende sobre Artigas. A medida que adorás, el Espíritu profético comienza a fluir. Cuando vos le adorás, cuando vos empezás a alabarle, Hechos 16, 25, 26 dice, pero a medianoche, vuelve loco. Yo voy a predicarle a 2 o 3 que están por ahí. Pero a medianoche, orando, Pablo y Silas cantaban himnos a Dios y los presos les oían. ¿Y qué pasó? Entonces sobrevino de repente un gran terremoto, de tal manera que los cimientos de la cárcel se sacudían y al instante se abrieron todas las puertas y las cadenas de todos se soltaron. ¡Aleluya! A medianoche, presos. La medianoche significa el lugar, punto máximo de tinieblas. ¿Qué vas a hacer? ¿Por qué abandonaste tu guitarra? ¿Por qué no se oye tu voz, tu pandero, tu alabanza? ¿Por qué no sacás los Lucas Hugo de ahí y los herederos y no sacás no sé qué más de ahí y empezás a colocar Barak? Empezás a colocar New Wine. Empezás a colocar Marco Barrientos. Tengo que decirlo claro. ¿Por qué no empezás a adorar? Deja de ser medio cristiano, medio. Enteramente, ponete de frente a Dios y alabale, y adorale, y exaltale, Señor, enteramente. Pues las cadenas se van a romper, las puertas se van a abrir. Santiago 5, 13, 18. Dice, ¿hay alguno enfermo, deprimido, triste? Haga oración. Afligido. ¿Está alguno alegre? Cante alabanza. ¡Aleluya! Les dejo con esto 3 cositas para que aprendamos un poquito y ya con esto nos vamos. Porque vamos a adorar y vamos a alabar al Señor. Los montes alaban, baten palmas delante. Aún dice que los ángeles anhelan hacer lo que hacemos, pero la creación alaba a Jehová. Los montes le alaban. Han colocado micrófonos en las plantas y las plantas alaban a Dios. Han sacado micrófono para afuera de la tierra, del globo de la tierra, y se escucha la tierra alabar y adorar a Dios. Han puesto micrófonos en los maizales, en un campo de maíz. Y los maíces, cuando el viento viene, dicen aleluya, aleluya, aleluya. Te levantás a las 4 o 5 de la mañana, tenés a los pájaros alabando y glorificando a Dios. Aleluya, aleluya. Y Dios te dio 2 manitos. Dios te dio salud. Dios te dio todas las bendiciones y de tu boca no se desprende una alabanza. Te permitís estar apagado o apagada. Te permitís que el diablo te apague y te robe la alabanza de tu boca. Los científicos han puesto también en el infierno, allá abajo, un micrófono. Se escucha el lamento. Porque en el infierno hay sonido también. Las frecuencias de la música fueron modificadas para enloquecer a la gente. Eso es un dato. La frecuencia antes era de 440 MHz. De 432 era una música suave con el acorde menor, donde se dice que este acorde fue el acorde de la creación, que está en armonía con nuestro cuerpo, nuestra mente, nuestro espíritu y conecta con Dios.
toda la parte menor. Eso. Se dice que estaba en el templo de Salomón cuando Salomón adoraba con los sacerdotes. En el año 1960 aproximadamente cambiaron la frecuencia a 440 MHz y la gente empezó a enloquecer. Le pusieron golpes, armonías, notas que genera ansiedad, que genera locura, que genera estrés y depresión en las personas. Pero hay una atmósfera aquí, hay un sonido en la atmósfera. No fue fácil predicar esta palabra hoy. No fue fácil traerle esta palabra porque esta palabra no es sencilla. Pero hay una atmósfera en este lugar. Hay un sonido aquí en este lugar. Póngase de pie en esta noche. Cierre sus ojitos, levante sus manos al cielo.